Hello guys, good morning. Aji yate ahina ase. Aji apni khan ke ekta information nishina ekta ase. Aji yate ami khan Abuida ahina Young Fit Wellness khan department ahina ase. To takhan moikhan ke free checkup di ase yate public khan ke na. To apni khan ke dekhai dibo. Checkup khan jiman bi hobo, naam likha, malis kura sob free hobo de. Dawai hi apni khan khabo bole, kini kena khabo na. Under te room te jaina checkup kuribo de. Aro moi apni ke ekta nari la dawai dise de, calcium khai thaka toh khabi. Chalo, treatment loi thakisile, pani eman dangor pani kerai dise. Aji moikhan yate ase. Ami khan aji toh Koiwang ward aro Mansang ward sai thakise. Pani kerai dise thik pura. Aro moi time te thing mari ase. Aro ephale ekjon enka mari ase. Ekta thing mari ase tai toh. Pani gira para rukhi ase de, ami khan sabi. Bishi dangor pani giri ase. Hello guys, etia khotom hoina ghor te ghurai na buhi kena ase. To takhan, ami khan yate laga ward khan kiman jun jama hoise, takhan bhal para saise aro bhal para kiba kurise, explain kurise, aro dawai khan enaka dise, aro kunba toh malish kuribole etu machine te ki ki kurina malish kurise, chuti kurise. To takhan bi ghurai jaise, etia guest house te bohe takhan toh. Ami bi ghurai kena ghor punchi kena ase. Thik hai, to kiman jun last tak saise, khushi pai ase, aro channel te notun thaka khan morom para subscribe kuri dibi, aro like, share kura napahoribi koina etu bi janai di ase. To thik ase, sob manu ke next video te log kuribo. Bye bye.